Anjiang, anjiang. Hah? Woyau! Ih, ka jalan kan. Ka jalan kan, Bu. Yo, ni. Eh, togak ni kan. Eh, ulek anjiang ini. Ai, uleknyo. Yo. Kalau dak jauah kawasan lai tahu yakin. Yo. Somak kan? Somak. Anjiang, anjiang. Hah? Sut tek lu. Corona re. Bud. Pacah balo, Bud, ah. Ah, kalua ni. Wah, lah lewat, lah lewat. Wah, lah lewat, lah lewat. Ado cak lewat. Ado ni. Banyak ni. Tabaliak. Nah, baliaknyo dandang-dandang. Cek ko kondik gitu. Dapatkan tadi ni. Kondiak lah nyo linteh. Masih ado dak? Masih nyo anak-anak nyo, ge. Oh, tu boleh. Hantang je dah open. Oh. Baliak awaknyo. Baliak, baliak, oh. Masih ado lah, Mak. Aduh. Dapek dek kawan ni, Wan? Tah, ndak nampak dek dak. Ih, rek sudah. Jadi, kalau baliak tu nak nyari Honda tadi dak? Nampak gigi copek baliak ikan tu. Nampak gigi dia. Induak dia tawajuik itu, Wan. Gerak. Udah induak dia tawajuik tu, nampak kan? Mano? Eh, itu tangan. Ambek mati tanah. Ini kuanyetan, kuanyetan. Wah, yo! Eh, ramai lalu. Eh, ramai lalu. Hah? Inyo baramo ari, Mbak? Hah? Kawalik ko kan. Pintasan ko, ha. Yo. Buka lah. Hah? Yang malinteh? Tagak dulu lakang cak lai. Oke. Panjang duit nampak ni. Panjang tadi ko. Jauah tadi. Anjiang dek baliak. Tagak, tagak, ah. Yo, Rak. Ha? Tengkak je, Rak. Naik. Ha, ha, hei. Bot. Batua, Bot.